Welcome back to Rohingya Crazy English to you all. I am Muhammad Osman Goni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora beggún ken asón? Onora beggún bála asón né? Alhamdulillah, añí bála así. Hás gorí onora bála asón buli acá gorír. Toi añí onorar muntu grammar class loiyóre házir óiyi. Tóile topic óilde language. Toi añí onorare yar agor uggwá video mazé hoilam dé, hás gorí añí onorare basic to advance English grammar ókkol incállah cíkai zaiyum, en hoilam. Toi incállah añí aijja foila cúruttu onorar muntu uggwá grammar class loiyóre házir óiyi, ibá óilde language. Tóile añára language háre hoó, language ki, tóile language hodhóilla, aijja añára e video gán mazé ín complete goríyum. Toi añára honó time ore luksan no gorí añára añárar video gore cúru gorí. Tóile añára saiyum dé language háre hoó, yián sai age. Tóile what is language? Language háre hoó? Definition or mazé asé dé, to express emotion of mind is used is called a language. To express emotion of mind, monor hotáre zahir goríbolla buliyóre añára ziyánore estemal gorí, ibáre báca buli hoó. Tóile monor hotá, monor bútore duk ók, ferecani ók, mane kúci ók, ze honókkan monor bútoror hotáre zahir goríbolla buliyóre añára ziyánore estemal gorí, ibáre ki hoiyum? Báca buli hoiyum. Tóile añára báca hodhóilla asé sai. Six type of language. Báca asé dé só kisim. Ek lombor mazé asé dé mother language. Dui lombor mazé asé dé state language. Tin lombor mazé asé dé international language. Sair lombor mazé asé dé verbal language. Fañs lombor mazé asé dé non-verbal language. Só lombor mazé asé dé sign language. Tóile ín óilde kisim. Tóile añára ín ki honnúa ki ki hoó sai. Ek lombor mazé asé dé, what is mother language? Añára yar age sailam dé mar báca háre hoó. Tóile añára sai definition or mazé ki leikké sailé buzí faijjum. A language that we learn from mother, relatives and environmental is called mother language. Tóile yián or mazé hoitó sádde, uggwá báca zibá niki añára mattú cíki, attiyo sózonottú cíki, ebong atarafottú cíki, ibáre mar báca buli hoó. Tóile hás gorí añára óiloti mattú ze báca gán cíki, ibáre ki buli hoibó? Mother language buli hoibó. Tóile onora buzí faijjón buli acá gorír. Tóile dui lombor mazé ki asé sai. Dui lombor mazé asé dé, what is state language? State language hoó dé ibár mani ki? Ibá ki? Yián hoitó sádde. Tóile English or definition sailé aró buzí faijjum. A language which is used in the state or parliament is called state language. Tóile uggwá báca zibá niki estemal ó, mani office adalotor mazé, ibáre state language buli hoó. Tóile uggwá báca zibá niki office adalotot estemal ó, ibáre ki buli hoibó? State language buli hoibó. Tin lombor mazé asé dé, what is international language? International language háre hoó, yián sai. Definition or mazé asé dé, English is an international language. English báca hoó dé ibá uggwá international báca. English báca hoó dé ibá uggwá fura, mani international or mazé solé dé, fura zagar mazé, fura world ot solé dé ibá uggwá báca, ibáre English buli hoó dé. Sair lombor mazé asé dé, what is verbal language? Tóile añára sai, verbal language háre hoó? Definition or mazé hoó dé, a language that exchange our thought by mouth is called verbal language. Tóile definition or mazé hoó dé, uggwá báca zibá niki añárar báfa sintare falda, mani bodola sodola gorí muk loiyóre, ibáre verbal language buli hoó. Tóile verbal language hoó dé zibá niki añára gale hotá hoóir, zibá niki añára gale hotá hoiya, ibáre verbal language buli hoibó. Sirif gale hoibó dé, oinno kessú no hoibó, ibáre verbal language hoibó. Te fañs lombor mazé asé dé, what is non-verbal language? Non-verbal language háre hoó sai. A language that exchange our thought by writing is called non-verbal language. Tóile uggwá báca zibá niki añárar báfa sintare bodola sodola gorí lekár maiddome, ibáre non-verbal language buli hoó. Tóile lekár maiddome hondilla? Añára ceñçí lekíba, WhatsApp ot message lekíba, Imo t message lekíba, Facebook ot status lekíba. Tóile añára lekár maiddome ze honó zonore ze honókkan añárar hotáre buzái, ibáre hoibó dé non-verbal language. Tóile galor maiddome zibá ruru hoói, ibáre hoibó dé verbal language. Toi 6 lombor mazé asé de, what is sign language? Sign language háre hoó? Definition sailé buzí faijjum. A language that exchange our thought by hand movement is called sign language. Tóile uggwá báca zibáye niki añárar átor lorasorar maiddome buzá, icára bicárare, mane icára bicára bafe. Añárar báfa sintáre bodola sodola gorí kiyór babote bóle át lorasora gorí gorí, ibáre ki bólibo? Sign language. Tóile ibár mani hoódde zibá niki át lari ók, giya gorí ók, ibá mani buk ókkol no mazé de. Toi endilla buk ókkol uggwá báca hoóde, ibáre ki bólibo? Sign language, icára bicárar maiddome hoóde. Tóile hás gorí añára sódhoilla ki dekí cíkki, báca cíkki, toi yíanoré aññí onoré explanation ó gorí di, onorá zodi honikka kessú buzí no faron de óile añáre mani personally knock gorí faribá. Toi aijjar video loi eddur, aññí onorár muntu samottú endilla aró video loiré házir óiyum, toi video gore like, comment, share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.